Kulit agungé. Aduh. Ini tengah. Ini topéng apa bondrés? Niki ngamel ci, ilang kan gungi. Oh. Dini laku. Yé, pang cok dé nawang. Bikin. Kéné riwayat né. Oh. Kang Bon, Kang Bon. Ah, béng, sisi melinggih naé. Sisi ngomong cadak codik ini. Masa yén cang orang melinggih, munyin cang pedalem, cang. Kén bungut gitu. Itu bungut akiné, rambango. Ini, Cok. Dikit. Nah, cang kok sing jin dé to. Makané gelak cang dé. Ini, Cok. Cang dé. Itu jelek orang cok dé yo. Iya, cang jelek. Nyén lah orang ci. Cang jelek orang cok dé. Oh, jak do ja ci, dok adi togog ja ci. Yang peci saya togog jeneng ci dong gitu. Goban cai né, Bi. Singking goban cai. Lawangan cai yo. Itu nak biar aki jelek gini. Oh, somah aki né Cina apa Cina mah? Né lemo sombong. Cina apa ukuran ci, eh? Ukuran cang Cina. Cina apa? Yang dini jadi kacamata yo mengkai. Ukuran ci, eh? Cang muka. Sombong, toko sombong cici. Gitu. Dia nggak ada sini. Cina. Cina uli Taiwan kurang cang. Ini kan bahasa ni, awak. Ni ci tahu, ni ci tahu. Sing nawang cang. Ni semua minse. Nyén. Ni no. Ni orang ci. Ni semua minse. Oh, sing, cang sing mati. Ni kita nilai. Ni oma. Oh, wow, wow. Ya, wan hang. Ni oma. Ya. Cicik, cicik. Ya, ni cik, ni cik. Woi, woi, nak jelas tiang pandian ini. Nak tiang orang yang apa lu libuan tu. Bang nah ya dua. Tiang pura-pura kaget. Brengsek sih muka. Ini muka tuh ini. Nah, ini mama, ini. Cekak ajak-ajak yo. Terus yo menerapkan anu Tat Twam Asi. Itu nama. Kamu adalah aku, aku adalah kamu gitu ya. Istrimu adalah istriku gitu. Bukan tiang kaki. Artinya, sing cang menyamo caci. Sing cang menyamo caci. Bang cang sing. Sing, sing, kan. Bang cang sing cing makuran cang karena cang menyamo caci.